Ku den tur lokual ku nos ta hasi aki den tur diskushon ku nos por tin, kual la mi enfatisá ku e ta bon pa nos demokrasia, nos mag di tin diferensianan di opinion, pero ku nan ta wak tambe ku e ta draai rond di hende, e ta bai over di ser humano, e ta bai ku na final di dia e pueblo, e siudadano tin ku wòrdu sirbi i institutonan ku tin ku ta eksistí den nos sistema demokrátiko, nan eksistensia ta pa sirbi nos siudadano. I bo ta wak bèk duidelijk den visie di un Algemene Rekenkamer ku ta bisa: "De Algemene Rekenkamer dient het burgerbelang door, dient het burgerbelang door op grond van haar toevertrouwde wettelijke taak een bijdrage te leveren aan het beter functioneren van het openbaar bestuur." Bo ta wak dan un bes mas e importansia ku nos tin ku enfatisá ku den tur lokual ku e institutonan aki ta hasi, Hoge College van Staat ta hasi, e ta draai rond di hende i e ròl importante di kontrolá gobièrnu, pa asina ku na parlamento ku e resultadonan aki por hasi su trabou mas mihó, ta sumamente importante pa parlamento tambe por kontribuí ku su trabou. Pa e motibu tambe, mi ta wak profeshonal, mi ta di parti di frakshon di AVP sigur, ku a enfatisá na bosonan, nos ta respetá boso trabou, ku boso ta desplegá, mi sa awor tin ta lat i boso tei, pero sa tambe ku di nos parti, sigur, di mi parti, te kere pinta papia pa frakshon tambe awor aki, e presupuesto aki lo tin sigur nos sosten. I ora mi pasa un ratu den e begroting mes, den e presupuesto of e conceptbegroting, ontwerpbegroting, ora mi wak postnan di salarissen, di werkgeversbijdragen, goederen en diensten, overdracht aan regering, etc. No tin nada ku lo duna mi un motibu pakiko nos no lo por vota voor un presupuesto asina.